Üllar Kerde, minu esimene, ma olin üli vähe sellest tsüklis, see oli jääki viimane tsükkel. Ma ei mäleta, kas Eestis meil mingit mänge oli, aga Üllar on selline rahulik. No, ta on nagu õige peatreener. No. Sellemest õige, et tema juhib mängu ainult väljaku ääres. Nagu, no. Et trennid ta ikkagi andis, mulle tundus sellel hetkel, ma ei teanud koondist midagi. Nagu. Et üks tegi ühte ülesanne, teine tegi teist, mulle anti seal soojendus. Aga no, esimese korraga kohe mul anti kohe see, et läksime saali, seal kõik tegid oma seal viskeid asju enne trenni seal niisama ja siis kohe anti see 20 minti nagu mulle. Nagu, no, see tõmbas mul kohe kaameks ära, et kes mul olid seal Tein ja Kriisa. No, Kriisaga me olime nagu koos Kalevis olnud, aga kohe anti nagu see, visati ette, nagu davai, tee soojendus, mõtlesin täiesti. Kus ma teen Teinile või kurat, teen äkki midagi valesti, nagu, no, ma olin Kalevis natukene harjunud, siis no, lükati korralikult nagu külma vette. Nagu, no. No, Tiidu on olümpiavõitja, no. tema kohta ei saagi nagu midagi halba öelda. Nagu, no. Aga niisugune tundus, et tema, no, me vahepeal ikka naersime, kui pikalt olime, ei tea, 3 aastat, 4 aastat, rohkem meil, vahet pole. Et teda tuleb võtta nagu selle pooliku lause pealt juba. No. Et kui sa selle pooliku lause nagu selgeks teed endale, siis sa saad aru enam vähem, mida ta tahab. Nagu, no. Aga ta on treenides üli tasakaalukas vaik, nagu, ei karju. No. Jumal normaalne. No. Ja siis, kui läheb mänguks, no, siis läheb lõugamiseks. Nii et ma arvan, kui ette palju see vererõhk võis olla vahepeal 280. Ja siis huvitavad need on, et ma olen ise ka öelnud, mis mulle otsa nagu vaatab, mulle karjub. Nagu, no. Aga see pink on pikk. Ja siis tal oli põhiasi see, et miks ta ei jookse? Ja siis ta vaatab mulle otsa, miks ta ei jookse? Ja siis me seal istume. Nagu, et noh, ma saan aru, et ta lihtsalt tahab kellegi nagu seda väljanda, et miks ta kurat ei jookse. Nagu, noh. Kus ma tean, miks ta ei jookse? Nagu, noh. Jukka mulle meeldib räigelt, sellepärast ta kuulab. Isegi kui on nagu mingid vigas, siis ta tahab alati informatsiooni saada, et kas paneme mängu või pane, mis soojenduse teeme, kuidas, noh, ta ikkagi, noh, kui me nüüd seal olime sellel Venema Permis, siis üli hästi toimis kõik see. No. Et järgmine päev peale trenni või seda peale mängu, tavai, teeme sellise hommikul rahuliku sellise venitused, tõmmad vaiksed vennad käima. Nagu, no. Ta on hästi sellise, ta ei karju kunagi. Ja ta kuulab nagu treenereid teisi väga, väga palju. Nagu, no. Et ta tahab ikkagi, et mängijad oleks terved, oleks mänguks võimalikult valmis. No, mulle tundub, et ja see, mis ta tegi selle korvpalli koduna, no, see on nagu väga super. Nagu, no. Andrese põhilause oli see, et tavai mehed, lähme rünnakule. Aga see oli alati enne sööki, kui me istume foiees kuskil istusime. Siis oli see, et buffet oli avatud, siis ta ütles, et mehed, tavai, nüüd lähme rünnakule. Nagu, no. Ei, Andresega mul esimene see kokkupõrge oli see, et Sakku Suurelis olime. Ja siis, ma ei tundnud teda niimoodi. Ja siis ta kiitleb alati oma selle ujumisega. Nagu, no. Ei, seal on päris head, paar kildi on. Läksin sinna treenerite ruume ja siis teretasime niimoodi. Ja. Tutustasime ja siis, no, kuule, spordipoiss, et mul tonn tehtud nagu, no, ujumist. Nagu, no. Ja see oli hommik. Ja siis ma tulin ka just MyFitnessist kõrvalt ujumast. Mõtlesin, et okei, et sul on tonn, ma pain 4,5. Nagu, no. Siis no, kuule, siis hakkas seal, no, tõmmas käima, aga no, hakkad mõnitama siin. Nagu, no. Aga et Andres normaalne venna hoiab punti üleval nagu, no, oma juttudega. Need on, see on nagu vestlusõhtud tee ja küpsisega nagu seal reiside ajal. Kõik nooremad ja kasvatud mina istusime ja kuulasime neid lugusid, mis ta teinud on.